El pingüino. Los pingüinos son aves marinas. No vuelan. Viven la mayoría en el hemisferio sur. Los pingüinos no vuelan, pero saben nadar. Sus alas son como las aletas para los peces. Sus patas sirven de timones en el agua. Los pingüinos pueden nadar a una velocidad de 50 kilómetros por hora. Son animales ovíparos, es decir, que nacen de un huevo. Ellos se alimentan de peces y plancton. Su periodo de vida dura entre 10 y 20 años. Se comunican con otros pingüinos de esta manera.